Rik, Apa? Gue jadi serba salah. Udah kacau gua. Gue ingin cepet-cepet nikah. Gue udah lama banget jomblo ini, udah bertahun-tahun. Iya, gue udah tahu. Sebenarnya masalahnya dari mana lu? Itu masalahnya. Gue ingin nikah. Ya lu harus berusaha. Jangan diem bae di rumah. Main keluar tempat tongkrongan. Gue udah berusaha. Terus yang gua denger nih kata orang, katanya ada dukun pelet namanya Ki Awi. Terus ya gua siapin persyaratannya, kembang 7 rupa, minyak wangi, dan foto ceweknya gua bawa. Terus lu datang ke rumah dukun pelet itu sama siapa? Iya, gua datang ke rumahnya sendirian. Kata dukun pelet bagaimana tuh bang lanjutannya? Gue dimarahin sama dukun pelet. Kok dimarahin sih? Apa persyaratannya kurang? Katanya dia nggak sanggup melet cewek itu. Emang cewek yang lu mau dipelet siapa namanya? Ayu Ting Ting. Hah? Pusing banget tuh gua. Segala dijodohin lagi. Kayak zaman dulu aja kasih Siti Nurbaya dijodohin. Emang gua kagak bisa apa nyari calon istri? Kalah gua mah. Kayak si Rombeng ono. Ngapain dia sendirian? Udah di kuburan lagi nongkrongnya. Wah, bocah parah nih. Kelihatannya pusing banget nih. Rombeng, lu kenapa? Pusing banget kelihatannya. Hah? Mikirin apa sih lo? Ada masalah apa lo? Hah? Gue lagi pusing. Pusingin apa lo? Gue dijodohin sama keluarga gua. Bagus dong. Jadi gue ikut senang kalau temen gue itu udah dapet jodoh. Kapan ngundang? Jangan lupa. Tuh pengundangnya gua cantum ya. Nah itu dia. Gue jadi bingung. Bingung kenapa sih lo? Oh, gua tahu. Pasti ceweknya jelek ya? Bukan. Apa ceweknya nggak suka sama lo? Bukan. Aduh, kok serba bukan sih lu jawabnya? Hah? Sebenarnya masalahnya apa sih lu yang bikin pusing? Masalahnya keluarga gua ngejodohin, ternyata pacar lu.